Phooj ywg nawb, cov tau noj mov nawb. Hnub no peb tuaj ncig ua si na, lom zem heev nawb. Tub tshaj no. Phooj ywg nawb, lom zem heev nawb. Tsam no ces peb ua si txaus peb yuav mus tsev lawm. Cov no tsheb plab cov no noj mov lom zem kawg. Mej saib, tsam no npaum npua teb lug dlaa hawv lawm. Mej saib thaum no tes seej seej os, thaum tsheb plab na. Mej noj mov tsis txaus muab kuv li tod. No puab yawm ntsug peb yawm hluas nkauj noj mov ke. Noj ntsawm leej twg, noj ntsawm leej twg tau qhov ne. Ub,